Khulumkha takukte bukhuk song ang TSF ni kaisa member engi belekhe hambai riwu Tripura mothano khabai khukbai no hamsako chini Bubagra long live. Chini khuktai bararok tabuk sikzora khashilaya khu. Tabuk ni o jora wo jeng khashilai narag yakai jeng salsa komori thangbai shinai. Tabuk chini thansa ni mari engna somoy shophaika. Tabuk bo shilaya khu tamni hinmale tabuk bo kechak kufur hini tonglai khu aro bulayo aro toklayo abuzangnai bo sabo abulainai bo sabo naikhele yareng yafang kaisa chini obo haino nukhai buini dofani borok rok nasigui munilayo tei yafa tamlayo aboni bara jengtei tamo lasimasing sa tongkhu tobo kaisa kokno borok wansugui naiya nangui phaifuru obo kesak obo kufur hini keboda phiyokjak keboda yokha asomayo tobo siwan suklaya tabuk ni somayo tei ta hinbai sidi kesak kufur thansa engnani mario phai sokpaili chingno phiyoknai phaika Bubagra aro no vote ribai sidi ang jotono kok kesaro andro sowo vote ridi Bubagra ayuklok thun Tripura motha ayuklok thun Greater Tripura ren jeseke panot jeng mana nangano takukte bukhuk song chini raja no je sajagya engnai borokno kaisa kok singnamu sungko ang chini raja ni oro tamole kuri engkhaba bini ro sana thangkai jotono tongo bo chini bagui si asuk oha ni bagui si basai tongo singno thansa khai phiyokna bagui hingke norok abono tanggui siaba abono norok simi narak dik tabukno jora tongsak chini raja chini bagui mukti bo khikaika bini mukti yo no sijago bo busuk hamjak singno so obo tabuk sing thansa enggai basana si tinin bagui asung sanamu sungo ang hambai Tripura motha long live oro no jotono vote ribaidi